Ada FJ 40. Ternyata mesinnya ini sudah diganti kan, diganti dengan 13B. 13B menggunakan transmisi 13B kan, long sasis, muatan sawit kurang lebih 1700, 1 ton 700. Kita menggunakan winci ban Extreme Komodo. Kita coba. Low bro, low. Satu bro. Mobil jalan tanpa ada supirnya. Wih, mana Pak? Inilah hebatnya hardtop. Gak ada sopirnya, Le. Udah dia mutar.